d'enfance. Quand tu es dans l'embarras du choix, t'en as pas vraiment. Tu prends ta première chance. Dans ce île de 40 dans ta prochaine station d'essence. Qui achète l'esprit pour vendre l'essence. Ceci est un poème sur la maison à deux toits, qu'elle donne sur un jardin ou sur une forêt de bois. Si ton chez toi a deux toits, peu importe si tu y joues, quand tu fais tomber tes billes et les retrouves sur tes joues, tes trois repas sont présents, mais tu les partages solo devant la télé qui t'esclave même quand c'est pas rigolo. Tes deux parents gagnent leur vie et la dépense au boulot. Le pain est sur la planche mais eux sont au bout du rouleau. Il n'y a plus que le bouquin pour t'extirper de ce monde. À chaque page tournée, te voilà qui vagabonde. T'es le roi d'un territoire mais jamais on ne l'a vu. Et tes repères sont fictifs tellement tu as trop lu. Et quand tu maison à deux toits, c'est deux fois pire si la pluie. Si l'un te casse, l'autre ne va plus. De triangle à l'étroit, liés par un fossé où les flaques s'accumulent comme dans les chemins cabossés. Les pensées stagnent, le noyau fissure, les tuiles s'effondrent et revoilà la blessure de toi en éruption et ta maison a pris l'eau. Tu te rigoles une voile, un carnet sur un stylo, tu te dessines une milice, des défenses de mots, des éléphants de guerre enrubannés d'arc-en-ciel, des grenades cessez-le-feu enrobées de miel. Tu arrives avec ton touffe, rien de moins pour combattre, mais tes deux doigts t'impressionnent, même tes cils n'osent pas battre et ta rétine imprégnée par une chimère aux pleurs. Et tu te demandes pourquoi ton repère te fait si peur. Tous les enfants de guerre portent des uniformes.
toi. Mais t'es fidèle au répertoire où tu réalises ton histoire, t'écris ton devoir de mémoire et tu recherches tes devoirs dans des maisons déguisées pour te creuser une tranchée et t'enterrer à trois pour mouliner ton doigt entre deux pics aiguisés et fusiller tes rêves comme si tu n'avais pas le droit de jouer avant d'avoir uni, ni le droit d'échouer. Alors je me suis puni, assiégé, tiraillé, un lance-pierre sensible, comme si j'étais né d'une étoile invisible. Je me suis tiré dans le vide pour mourir dans l'océan comme une fusée perdue, la promesse du néant. Et c'est là que dans le rien, dans l'abandon blanc, les flocons effacent le sang.